Lara ibár mazé zendilla gorí mata giyé, komolla endilla gorí mor boicór mazé mui maitté de nái. Toi mui yó hoi no farom detail hondilla. Mui yó study gorór modde decór babote. Toi lara ibár mazé mui yar age zedukkún ham goijjílam gín Cina, oinno oinno koum loine goijjí de, onora mor past history mazé sógoi, Cina, Malaysiar koum, Dhola koum, bout dikká koum loi ham goijjí, añára koum loine ham hom gorá giyé. Toi añára koum loine decór gama identity fai de safore US or mazé goli bade ma, añára koum ore kediyan domot de. Kiyólla buli hoile, nizor eddin moro foribo Allah, juab do foribo Allar osse. Diyan diyan mazé ekkán bout media loge contact goijjí de, mazé ekkán sis añí clear gorí hom faidde. Añára community mazé leader nái. Honestly, añár buzor mazé añí zedukkún statement lekkílam, zedukkún support goijjílam, zedukkún media re añí inform goijjílam, añí mani ki hoó de, añáre dun goijjí de beci hom manúic táibo koumor bútore. Te bade gorí bade añí ekkán beci sis faidde, añára community mazé, mesal añí media uggwáre contact goille, media ibáre añára 10 Rohingya contact gore, 10 Rohingya iginottú táke tuáñra leader honnán, leader ezzone uggwá uggwá leader de, 10 zon leader. Toi uggwá koumolla 10 leader óile, koumor 10 hoito ni. Yián añár buzonor mazé ar sára zenki asé, medanor mazé asé de, íbabe king boni faribo de, medanor, decór baáre neli giyé goi, te honodin king boni no faribo. Toi ARSA team ottú zene fare ene international uggwá leader tiyagai de foribo. Ze óibo, ehón añára zodi nam hoiyé hoile 20 zonor nam hoiyum leader kolar de. Toi onora ki buzó hoi no fari, mor buzonor mazé ARSA ttún hámaka international baár decór mazé ze manúic 40 bosór buzonor manúic, educated manúic uggwá international level or mazé tiyagai de foribo. Kiyólla buli hoile ehón asé de gine na ARSA r nam dóre, ítara Mogor nam dóitte dóitte din zagói, ARSA re ítara support no gorér. ARSA óiye de nizor Kuranolla lorai gorédde, dóromolla lorai gorédde, nizor Allar ossé lorai gorédde, nizor koumor ossé lorai gorédde. Añár buzonor mazé ARSA óiye de right ehón decór mujahidin. Te bade onora ki buzó hoi no fari. Toi mor buzonor mazé ARSA ttún hámaka uggwá international leader, tarare support gorédde endilla uggwá leader tiyagai dongsa. Noile añárar zenki unity asé, ekkán muckil. Unity óngan beci zoruri.